Okay, ya mona mo ke neng teng ke motse wa ha Kongi mo ga class ke teng ke class mane Tsekong Tsekong ke ma motswana ke Tsekong ma jale ke mo ro tshwara puisano tsa batho ba motse wa Tsekong mono le bana ba mo rona wa Puisano ho tlo ya di mathaha le LHDA le DA utloa le mapolesa e tla be le ntshetsopele ya meeting o la ba teng nakong e fetileng hona mona ka yona taba yone eno taba ene le hore batho ba Tsekong mona se dumelang le batho ba LHDA ka hore ba tlo sebetsa ba tlo qhomisa bona mo no re tsena wa bona mo no ha o zuma mo wa bona hore ho nna le tse di television tse chika mo mo batho ba tlo qhomisa mona ba nke kware ba le batho ba Tsekong ba se ka sebetsa ntse re teng mona wa le taka ho se ntse o tlo qhomisa ka tsatso ka matlung ka tlaetsang ba re wa di phofolo mo di katse di ntja di ka baleya jale ba ne le bona ba hana ba batla ho sebetsa fela ba sa fallise bana ba tusitseng metse me tsusuwe se ka motse ona mona butswa ditshutso kona mona ke ditshutso ba tlusuwa wana o tlo shwa kwa re mono kona teng jale ba Tsekong ba kana gona re sielwang le re tlo ya go recorda taba tseno mono ka tadi share tsa ka o fela tsona ka botlalo o tlo utena itaba tse buang ha hona paitse nthungu ka isheba nkyane wa bona go ithabe mane mohudi mane le fakile nka ta go kgetha ke mo khotlong itjena he e ha ena o phoqe ho hang le ka nqena ha o sheba thabeng tsane mane le fakila ke la ne famana hona paitse so mpha bolo bana ha ena ka hohle le ba thusitseng pusong ena eo re leng ho yona hona jwale ke lebohe morena wa ka wa sehlooho wa kwa Ntlokweni wa Thabang marena ohle a e bang a teng kwano go tshwarisaneng puso rona le ba le ribe kwa ofisiri ka tshireletso baeti ba rona empa ke le bitsa baeti fela ka jeno le baeti basebetsi mmoho bontate le bomme le lona ke le hlomphe ke le amohela kwano letsatsing la kajeno ebile re na le diedi wa rona le yana ke mo hlompha ka mokgwa o kgethehileng ke memile kapa ke memilwe fela ha ke engwe ya tsona bashana ba bakana ka nna ba thaba ha o le tjena bane jwale ha o bata haholo kapa eba jwale se di teta di tswala ba baholo jwale mojana mokana ka nna o a lebella ehlile di tswile le ba baholo bontate le bomme mme ruri hle ke kokota dipelong tsa lona hore re tlohelleng ho saowa ka ditaba ke a tseba batho ba haeso le batho ba nang le mamello ba hlomphang le tenne le jwalo le kajeno bontate bo le bomme lona ba memi ba rona
setšhaba sa Tsekong ke sena mme le a ikutlwela ha ke se kopela hore kapa ke se kopa hore ba tle ba mamele ditaba tsa lona jwale ba di mamela ka hlompho le mamello mme le lona le tle le mamello ya hore ba le botse ho ba hlokang ho le botsa teng ke se ke ile ka bolela hore ke moshatsana tsatsing lena ke lebeletse ba baholo hore na ba tswa le tsona jwang mme ha ke tsebe hore na ke qala kae empa he ya tseba hore tabeng tseo re leng ho tsona tse amang ka kotloa morero wa metsi a ditaba mme ke nahana hore ke hopola hore o tla nka karolo e kgolo ya ho behela ditaba mohlomong le ntate mmuso wa setereke jwalo ka ha di utlwile ka paka tsa diotlwana yena o tla beha ka boholwenyane kapa ka boholo o tla kgetha hore na o mpeha kae moo bo ntate le bo mmehla ntle le ho senya nako itaoleng hona re sebetsang jwang hoba re utlwa ka ka baka topisa hona ho tlo ho sebetse jwang empa ha se re le teng e ka ba ka pelenyana fela swaswa ntate swaswa o ntate hlaswa ya leboha ai ke kopa ke a leba morena mokotlo kopa hore ke se ke ikamanya le ditumediso ntate tso so di etse ke le hlomphe ntate DA marena ka ba hlomphe ma councilor le lona bo ntate le bomme le lona bo emedi ba setšhaba ke tla ke dumella hore ka nnete ke tle ke rwale ka tiba ena mme le nkukentse ke sa e rwala ka baka la ho batho ha ka je bomme le bo ntate ke kopa ke le tsebisa moifo ntseng ke tsamaya le ona lebitso la ka ke kwa Dihlaswa ke sebeletsa morero wa metsi a ditaba tsa Lesotho ofising e Pudihadi kwano mokgahlelong wa bobedi ke ntse ke tsamaya le mosebetsi mmoho le nna eo re leng ka ofising e le nngwe e le seriti molapa ena o sebetsana le ditaba tsa o hokahanya setjhaba le morero le setjhaba ka hlakoreng le leng hape ntse re tsamaya le consultant tsa rona ba e leng bona ba lositseng tshebetso ya mokontraka le leng consultant ya rona engwe hape ya ne ya re rallang ditaba tsa rona tsa phalliso ya teng ka
kajeno ho tla ka thusa ho hlakisa ditaba tseo tse ding tsa tsona le dingongoreo tsa lona bontate le bomme. Bomme le bontate dumela, lebitso la ka ke Tlaleng Khaba, ke sebetsa le Mathaha mane Mapholaneng. Lebitso la ka ke Bokgabane Thebe, ke sebetsa le Mathaha, ke a leboha. Hape ba ntse ba lebisitse tshebetsong ka ntle ho ntate LHDA wa rona ke tla fetisetsa ho yena ho bona e leng ba sireletso ba teng kwano mme Makobane. No problem. Ke inspector Musi Makobane, ke sebetsa ke le motlatsi wa mookamedi mapoleseng a Tsekong. Ke na le mongwana ipadile ka mora rona tse ke go dutse ka kobe mme mathata ipole re sebetsa le ena LHDA. Ke a le dumedisa le bomme le bontate, ke mme Mathato Mokosi, ke sebetsa ka ho senya bokella ba sechaba mo mametse litaba ke Ntate ke se nka fetisetsa ho wena mongaka. Aga ne bontate le bomme nna ke se ka Jale be re na le makhanselara a rona le a tsebang ntate Boya le mme Mapholoho le boemedi ba bona ba setjhaba bao le ba tsebang e leng ntate Thabo Motabola. Ha ke tsholo tjena ntate Mokojo ke a leboha. Ke a kgola ka bontate le bomme re ile ra utlwa ho lela ba le ditaba tse ileng tsa hlaha e le ditletlebo. Mme jwalo ka ha e le tokelo batho ba na le tokelo ya ho bo ba bonang ka ditaba di a tsamaiswa hantle kapa ba hatuwe ditorong. Sepheo sa rona sa ho kopana le rona ka jeno ke hore re tlo utlwa hore na ditletlebo ke difeng tsena tseo mohlomong di bonahalang di ema mosebetsi wa mmuso pele o eteletsweng pele ke morero o lona le setjhaba le leng beng ba ona hobane tshebetso ena mmuso ho bua nnete ke a lona mme ya e sireleditseng ka ho sebaka sena ke morena mme ya loketseng ho bona hore ntlafatso ya mmuso e tswela pele ke mohlomphehi councillor e leng hore e mong le mong ha re le tjena o na le seo a lokelang ho se etsa tabeng ya ho bona hore morero ona o moholo wa phethahala. Lona le bao morero o etswang ha bo bona sa lona ke hore jwale le nke boikarabello ho bona hore jwale tjhelete ena ya lona ya mmuso e a sebetsa morero wa phethahala bodiseng le tshireletsong ya morena le mohlomphehi mokhanselara. Mme ka nnete re tlile kwano e se hobane re tlo lwana kapa re tlo etsa jwang re mpa re mo ditharollo di leng teng re di rarolle mme jwalo ka ha o sebetswa hantle tharollo ya ditletlebo mosebetsing ke ntho e loketseng ho ba teng. Jwale kopo ya ka e tlo ba hore re hlahiseng ditaba tsa rona mo ntate LHDA a le ngwana teng, mo morena Mokotjo a le ngwana teng, mo ba hlomphehi makhanselara a rona a le ngwana teng, mme re tle re fihleleng tharollo hore na re yang pele jwang. Mme ke kopa ho tiisetsa hore re tla tloha mona tharollo re e fihletse batho bohle ba utlwile hore na re tlo sebetsa jwang ho ya pele. Mme ntate morena Mokotjo le lona ba hlomphehi makhanselara le lona le wena moemedi wa setjhaba ntate Thabo, ke tla kopa ka tataiso ya lona setjhaba se tle se hlahise fela hore na ebe ba na le ditaba kae jwale re tsebeng ho swahla ditaba tsena ho fihlela qetello ha le ntumela.
tlhalosa gore na rona ditaba tsena tseo se phelang ka sona le reng ka tsona tate ke a leboha le hle ke tshwa jalo ntathale ke re ba tswele pele bomme le botate le ka tswela pele tlhalosa re se ke be la tshaba le na le tokelo sechaba sa mona go itshopa le putuluwe mona Tsekong le dibaka tse amegang le putuluwe gobane ditlalao di teng tse bontshitseng le sa tshwarwa gantle ke morago wa metsi a ditlhare le peng tsa lona jalo gona jalo kore e mongwe le e mongwe ditipeng tsa gae e ka šalane le dipeng tsa lona tseo di kopanyang le setšhaba le bonang jale morago seo sa sebetse go ya ka bona letla diba ke kopa le bue le seke la tshaba ga ona motho a ka tla a e ba bona gore re tlotla le lokisa botlhoko empa re lebeletse ke lefapha lona ka lona o etse mosebetsi wa ona go sena ya ntseng a utlwisa e mong botlhoko ke kopa itlhe ke tlatsa taba ntate sasa lokologang re feng ditaba re di otleng ka tsele re feng ntate gate ke kopa o tlodisa ntate sasa ka go batla go amisa batho o nne batho batisa di pitso tsa rona mona ba tsisa di pitso go rona mona ba tseba go sainisa taba ya dithupa tsa rona mona bampe ba tsefa di pitsa sa rona tsa magolo a sa rona tsa ka masimo malapa le mabitla ba ga fe di pitsa sa rona bampe tsa sa rona ma ga di bona ba so yetsa sa tse ba o ba tla yetsa
ha ba so ba etsa taba eno no jwale hape ha e sa le re lla ka hore ha go utlwisitse 50 a dilemo gobane jwale ha re tsebe na molao ona na go feng gobane jwale re tetwa mona ka molao wa naga jwale ha re tsebe na molao ona go tswa ka ya go kopa mengwaga empa haiba ba ukwa gore ba hala ka mengwaga gampe re fuwa molao wa 2010 wa morena motlotei wa 2010 o dilemo tse 40 le bonyane haeba go thumengwa ha re fumane jwale hape re ile ga bolela ka gore mabiteng a gona mona ha go utlwisitse go patela ditale le jwale ga rena mabitla a mang a tuswa kang jwale ka tla tusa kang ha go nkwale le leng ha go utlwisitse taba eno no le tsona taba tse ba go se fone ka go ya tsona ka o fela ha di le jwalo ke yona ntho re tsebisang he tse ngata tse di tsheka gona tse ding ba se ba ka nna ba ntlatsa mo ba jwale ha ke a tlatsa tse ding ka o fela tse bang fa title ba ke metsetla ya le sentse go bona so ntse o galwa mona ho theitswa ditsela ho etswa le mono no diterata ho etswa jwale a taba tse di tsore bela etsang ka o fela ga ntse re le mona maphoofolo a rona ha ona matla fula jwale re ntse re le mona re tingweletse na ho etsala jwang jwale ke tswa ditelelo tsa rona motho wa Tsekong mona ke fara ba ka tetela ba iso mo ba nga ke a etsa ke le bu ke a leboa ntate ka mpha sebaka sena sa gore ke bua ditaba le nna ke tlaelo motlabola ha e se kona Tsekong ha ke la mona go ka diabeng tsena tse sendibeu ga tloa mona re a goana le ditho tsa morero khutheong ya pele re ne re dumellane le bona hore ba tle re fa ditaba hantle tse hlakileng tse amanang le hore na tse jwale ikena kae tabeng tsena tsa palli tse hlakileng ka hore mohlomong e se ditaba fela tse buang ka molomo e le ditaba tse tswang mo bongotsweng taba e nngwe re lemohileng e re buileng ka yona ha re le mona ke ena hore ditaba tsa morero tse re amang ha di bonahale di sebetswa ka tsela eo rona re leng sechaba sa Tsekong batho ba ngwang ke morero ka kotloloho ba tsebang hantle na morero o tlile sebetsang o sebetsa jwang le bo dintho re di bona fela ha di etsahala ka lebaka leo ka ha ke mamela mona moifo wa morero o teteana tsatsing mohlomong le pele le araba ditaba tsena hantle le hore re kenye letsoho hantle ditabeng le re betse hantle hore na moralo wa lona wa tshebetso o tlile wa bofe bona nna ke a go tsebe ha ke tseba ba iso ba tare jwale ga ka ba senyetsana gore ke etsa mohlala hore na ha o ntse o bua ka terata e tletswa hantle e tsamaya kae ka kotloloho taba eno re tla la tsa ho utlwa le hore na mona moo ho utlwang hore le tlile khumisa dibaka tseno ka kotloloho mo le tse khumisa teng le re bolelle hore na le tlile khumisa go kae gore le hore re tsebe moralo hantle hore na dibaka tseo le tlilo di ama ha le khumisa ke di empa ke ametse di fela ke la go ntwa le setsing tse ka di ama ditaba ba iso ka ke
ka tswa ke fela. Oh, ya le wa bo ntate le bo. Mo go totile tsela ka ha se kwantse. Jale ke tsa temane yona ena ya batho ba ba mo. Le sechaba sa mona. Morago ha o kala taba tsa ona mo. O no bontshitse hantle hore a ga ba kala ba ama ba ka sela ka tshebetso. Ba tla qetelletse le go ba tsitse ba. Le ba ka kala tshebetso tseo tse ba tlotsitseng. Empa wa le kgekong lena sechaba sentse sella ka magato re diba batho bana ka mona ba ntse ba sebetsa re ntse re batla ho tseba hona le se le sebetsa jwang empalele morero di itse ditoro tlosa pele sebakeng sa hantle taba tsena ngata empa fela he le nna ke tlatsetsa hakalo fela ho tsona latelana Uena. Bate na una le mo ndona sa ti. Ke ne ke batla hore ke kopetse fela ho e nngwe eo re la ga bua ka yona mona ya hore ka le hlonolo sebaka sena sa rona se tlile tseratelo ha hona moo ho tla ba le sitiso ya letho re tla nne re tswele pele ka hore re fulise re etse ditaba tsohle tse neng tse re di etsa sebakeng seno le ha o sontso ho teratetswe jwale re batla taba eno le yona e tlehle e thabe letsatsing lena utlwe hantle hore na ditho tsa morero tsene di le mona ha ne di beha taba eno hape le ho rona le hle di beha taba e leng yona na ke a leboha Tu mana ka batho a feletse tato tla ntumella ke a gale. Ja ba feletse tadi. Ke ga hona botsa ka tswa pele. Ya tata. Ka bo madi mabe ka pakale hlonolo. Ke mo wa batho a fihleng kwano ile sebakeng sena. Tate mo kono fihle ka 2011. Ka fihla ka 2012 ono le ka enda data ba ke kala o tamo ane sente ke hlaile ta se ono so hlake na ono le ka no tso le temotse ga pano le mosebetsi ne se ke le mosebetsi jona ka ne ke le mosebetsi gona ba ne ke batla ho utlwa batho ba reng ba neng ba batla ho quote na ne re reng na ba ntse ba re hopola na hore na ne ke fihlile mamona empa ha ke sheba ha ke bone ka ba ya thwa mo kola ha re fihla mona bontate le bonne ne re trisitse le ya le ile la feta matsong a mangata ho mme ke a kgola ga thuto tseo re ileng ga lefa tsona ka leanong ke a ga potso ya hao ntate le ya mmemola ke mme ba ga butsitseng mentate ke a ga ba le mentateng ke o re ntate e hlile molao o re pele o ka kena thepeng ya motho
o bo patetse pele o ka kena thepeng ya motho mme tshimo yane ka tlase ka mane o buang ka yona mme ditaba tsa teng ke a di tseba se re le ditlhophong tse batlang dipharaletse le monga yona mme ke phoso hobane e entswe ntho ho thweng ke ho ikena fela ka thoko ho molao hobane e ne sa rerelwa ho wela mono la re ka lehlono lo ile a be se tloela masimong a re reng mohlomong ka tla sukusudisana le beng ba tsona ha ho etswa ha ho ntse o sebetsa ya bobedi re lokelang re tle re itsebe ke ha hona molao Lesotho mona o re le khulo le tshedishe ha o hang se tlo e pheta ha hona molao Lesotho mona o re le khulo le tshedishe le khulo le tshediswa ke morero fela Lesotho mo selane ha etswa mane le ha hona mo le khulo le la tshediswa LEC ha etsa maisa dithapo mona ha hona mo etshedisang batho dithepa dithapo di tsamaya ka hodima masimo a bona ke ntho tse iketsetswang ke morero fela mme re tle re fapanye pakeng tsa leano la morero le molao morero o iketseditse leano la hore ona o tla tshedisa dithepa tsa setjhaba tse haholo tse kang lekgulo hohle mona ha o sebetswa ntate patsi ena ha ile ya setjhaba mane e vitla e sa khwaiswa morene a bele setjhaba o sa itswa letho ke morero fela o etsa jwang metlele tle ka moswa le lona le skebela bua taba hore molao o re lekgulo le tshedishe ha hona mo lekgulo le tshedisha empa morero ona o re ha ke qeta ho sebetsa mme ngotswe fatshe leano mane re tla le romella leano re tla le fa ntate batlang re be re le fa le ditsamaiso tsa leano tate boya o re ha ho qeta ho sebetsa lekgulo leno kaofela le tla methwa ebe jwale ho balwa ho patalwa lekgulo majwang a bohlokwa ho balwa palo ya malapa le tsohle tse angwang ke taba ya lekgulo le mme le tla saenelwa ke morena le mokhanselara ebe le ya dintlafatsong tsa setjhaba mme o kotsitse molao wa mobu mme molao wa mobu o re ha ko tataisa hona ka tolare mobu ke wa Basotho kaofela o alusitswa ke motlotlei ka marena mme mokhanselara ke montlafatsi mobung o wa motlotlei mme o re molao wa 2010 ga tolaka o ka nka mobu ha o hloka ditatlhong tse tharo mo e bang ke ntlafatsong ya setjhaba kapa mo e bang ke ditlhokong tsa setjhaba kapa mo e bang kotsi tla ba hona teng ke ka hona ha o ka lema matekwa ha ka ga fumana o le runya mono sebaka seno ha go tlosa ke sa motlotla ifela ka ga fumana o lemme matekwane ona ke a ha ole ke amang le taemane ke tsamang ke sa motlotla ke tsana matekwane ona ke ama ke ha vale ke ka hona sebaka sena se wetsang ka hare meolwane mane bo mmele bo ntate sona se bileng se ntsheditsweng ka seta ke parliament mme motho ye mong le mong ka ntla o tshimo yane ne re amme mane motho ye mong le mong ya tla amwa ke tshebetso ena e teng o patetse ho no setse ntate fela re hatileng tshimo ya hae le khulo lona le tla patalwa ka morao hore ho bona hale hore na ho juwe le khulo le lekae mme karabo ya ka ke mo ba re mbatla le dumella hore le nne le sebetse ke haeba mo kontraka a ikutlwa hobane ha ke utlwena ha tlo sebedisa ha tlo sebetsa sebakeng seno o tla dumela hore le kenana ka go sebaka sa hae se teng ke hore sebaka sena se tata ho teratelwa jwalo se methwa ke nako yane o jale re tlo qala ho etsa ntho ka nyane ya thepa motho ka bomong e be le hore re sebaka sena se re se methile
tjhelete ya teng e setse ya dilemo tsena tseo se sa sebedisweng e sema e emela matshediso a maholo, mme se tla ema e emele matshediso a maholo ya hore na le tla sebetsa ka mola e tla ba kgetho ya mokontraka kapa e tla ba jwang, mme ha ba amohetse hore ka nnete le tla fudisetsa ka moo. Mme mo le kgulwa le leng siyo ke mosebetsi wa morena e moholo wa sebaka ho fana ka lekgulo, hobane lekgulo le ikarabella moreneng wa sebaka. Athe ha le lekgulo le leholo kwana letibong dihlaba tsona ke tsa morena wa sehlooho. Mme tle re fapanye melao eno bo mme le bo ntate re be le nako ya ho ithuta yona. Ke kopa ke tla ke feta ke arabetse potso ya ntate tayo ya ho qetela, ke arabetse ya mme a re morero o kene dithepeng o sa patala. Mme ke di buile tse pedi tseo. Ntate ke tla jwale ntse ke lwa ya ntate Tuke. Ntate Tuke ana ona itse kopa e feta mga ya ngwaneso. Ya ntate e bile ke a utlwa mohlompheng leano la lona e hlile la hao lena le o le bolelang le fapane le la ha o no ho qalwa go tobelwa ditaba tseno mona e leng tsena tsa morero. Leano la qalong ha batho ba morero ba qala ho taba le tsena tse buang go wena ona ke di fapane e le hore taba ka yona mono e hlile leano na ne le itse go tloha sethathong le ka ba ka hlalosa ka leano batho bana ba morero ba itse e tla ha re tlo sebetsa mona kgahlanong le lona re be re le tlosa jwale re tseba a ntse ke tla mono ntate se ke tla mo ke ne se ke hopo ke ngopotsa ntate ha hona mo leano le fapaneng leano le tlile ka mekgahlelo la ntlafatso ha le qala ebile leano lena ne le sa kenyeletsa nako e ntseng le tlisa setjhabeng ne le sa kenyeletsa ntho tse ngata tse kang ho patala dikutu wa utlwa le ne le na le ntho tse mmalwa tse kang ha ke di bala wa utlwa hore mme e ne le maano a mabedi a fapaneng ho ne ho ena le la khiko ho na le la compensation kapa la matshediso. Jwale ha ke tla tabeng ya ditaba tsa phalliso ha re qala ho sebetsa mona ntate ha utlwa ne ke le hopotse re ne re ho latela ka diphuputso tsa sethathong ho bonahala motse wa Tsekong, motse wa Bokoni, motse wa Masakong, motse wa Okae ho bonahala e le yona e tla ameha ho mme e saleng e eme ho nona le mekgahlelo e mmedi metse e meng e ne le e tlo kwaelwa ke metsi ha metse e meng e tla sala e dutse bobedi. Mme ha o shaba Tsekong le karolo e nngwe ya phohla ke metsi, karolo e nngwe ya phohla ke karolo e bonang e le ka hare meolwane, karolo e nngwe ya phohla ke karolo e bonahalang e dutse bobedi. Tlhakola ke karolo e ka hare meolwane, Tsekong ke karolo e bonahalang e dutse bobedi. Mme Tsekong ya ameha ha re ha e amehe re mpa re ntate Tsekong e tla ameha mme e tla falliswa le pele bodiba bo tla hobane Tsekong e tlo angwa ke hore fela nako eo metsi ya tlalang a tlo di ka diketsa motse wa Tsekong ke kameo ya motse wa Tsekong. Mme Tsekong e wela metseng e dutseng bobeng e se metseng e wetseng ka letamong. Mme ha o shaba ntate tshebetso le ho qala ya ho aha letamo ha e so qala le metsi ka mane ka letamong ha a so be teng. Rona mona mo re teng ntate re ntse re le nakong ha re so tloya diqhomane khona ke tla ya ga re ntse re le nakong hobane Tsekong e tla falliswa ka nako eo mohlomong hana meralo go e falliswa fela re ka bala le motsepedi Tsekong ntate re ka bala le motsepedi pele ho phalliso ya yo. Mme ha o sheba letamo lena le tla qalella ho kgakeletsa metsi ka mora le motsepedi utlwa ona jwang ntate a ke utlwile ke ne ke batla hore re tle re boela mane potsong ya e le hore le fapane ho le batho ba neng ba tla mona kapo o ntse o le teng ka jwalo ka ho tshwa ke tsebe so fapane le nako ya pele ha o no tla mo ka leano ana ke o so tsanya leano le leng
le letjha hape. Ntate ke itse ho wena ha re a fapana. Ke itse ho wena re potisitse leano ntse re le ntlafatsa ga bitsa marena ga bitsa ma-councillor. Ke ne ke kopa ho hlakisa hela. Leano la lone mona hane le bua mona le re tla ga le kala le fihla ka go sebaka sa Tsekong. Ka ona ho rea. Le be lo go bua le a swaisa. Ha le kata go swaisa le tsohle tsa rune. Jwale lona le sale le etsa mosebetsi. Ha hona leano le tshwang jwalo. Leano le ke tla ka ho fa lona ke le entseng ka 2016. Le ngotseng ka 2016. Tabene o e buang hle ko tobe ha iyo. Le ngotswe ka 2016. Pampiri ya pele ya lona e tsile ka 2014. Ya fihla ya hlonolofatswa ka 2016. Ya ba ya tliswa setjhabeng. Taba ena o ntseng o e bua ntate jwale hle ko tobe ha iyo. Ha se taba e teng. Ke nna na ntsa e tlisa ono tshwantse be o ntobile wa re ke a o tseba ntate tla tshwane le wena. Ke fihlile ke ntate Mokone fela mphihletseng pele mo. Ha ona motho a fihletseng pele ho nna. Mme leano leo la 2016 re tla le printela lona, re le fe lona, le tlo ipalla lona, le ipalla le na le boemedi ba lona. Mme o shaba 2016 na ke le mo sefeng 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ke le mo tse supileng kaofela. Leano le ne le hlonolofatsa. Ka nako eno le hlonolofatsa le sa bile le tswa feta le ho maparamente. Le fitile ho ditho tsa setjhaba, le fitile ho marena, bo morena Mokotlo. Mme batho ba le fitileng ho lona, ha le ha ba boikatsa, ha ba boitane le wena o e buang. Ke kopa ho feta hobane ke re ho wena ha iyo, mme ke kopa o tlo se kenne wa e bua, ha se taba e teng. Ke tla ho ya dikhomane bo mme le bontate. Taba ya dikhomane bo mme le bontate ke hore mokontraka o lokela a le hlalosetse hore na o tlo sebetsa jwang. O tla hlalosa fela ha hona kae kapa kae mo kileng ya ha o thumiswa ho paqamiswa diraka. Letamo la ka tse le teng. Letamo la ha mohale le teng. Batho ba haile pela matamo mono ho ntse khumiswa ditseleng ho khumiswa kae. Ya hore batho ba tlo paqamiswa diraka ha se taba e teng. Ya hore metsi a tlo nyamela. Ya me ke botsa me se pisho le tsa o bona le wona tata metsi a tlo nyamela ha se etse blood sensitization le ile la ga ba tlo paqamisa diraka bo mme le bona tata ho khumisitswe ho tswa khumiswa pela a tlhakola moo ho no tswa khumiswa ka ha go masakong hantle pela matlo masakong ha o etsa tsela enana e be se tsamang pela matlo mono masakong ho khumisitswe pela matlo mabaleng a matlo kamane ka lehlakoreng la ka se bo mme le bontate ho khumiswa mabaleng ha hona mohlaukileng wa motho a paqamise raka gore ho khumiswa ha tsela e tsamaya mona ho khumiswa ha ga lebala ha o so be o thwe motho paqamisa raka ho teng e hlile ha o khumiswa bo mme le bontate kae le kae le seng ha o khumiswa batho ba ntsho ka matlung hohle bo hulo khumiswa mme wa ka le tlatswa ka matlung hobane dikotsi di ka nna tsa etsahala ebe ho a tsamauwa di lo ema mane ebe ha o qeta o khumiswa moratuwa le kgutlisetswa ka tlung yene yona e tla e haholo ha e ba nakong ya ho khumiswa e hlile hohle mona ho etswa jwang ho letswa sairimi mme mokontraka wa rona o teng o tla le hlalosetsa ke fetela ho engwe mme ya hore ha no itse mme e ngwe masetsi eno me tshepiso le etsang bonnete ba gore le dula fatshe le tšhaba sena le setsebisa gore na mogalo wa lona wa tshebetso e tlo ba o fela le tla dipitsong le tlo ba jwetsa mohlomong ka baka la hobane tsatsing lena ho a bata tate dinake re bula taba fela tate e tle re ka morao bono ba tlo ba bontsha meralo yohle ya tshebetso gore re tlo sebetsa tjena re sebetse tjena mme ntate ha ke tseba haeba wa ntumella gore ba tle ba tlo e etsa ka morao ho mona
e se le taba tsa tshalo morao jwale hobane thahasello ya ka le wena ko ba qalelle ho sebetsa mmoho wa e amohela ta oh mme kopano e re bile le yona bekeng e fetileng ane se ntse re na le kopano ho sane ya ho tlo shebisana ditaba tse ding. okay ha etsahale ne se le pile le bitsitse ba hlomphehi ma councilor ha etsahale mme ba tsebe ba hlomphehi ma councilor jwale na go etsa ha le etsa re kenyeletse le boemedi ba setjhaba hle le marena ba se ke ba salla morao sebaka se tlo trate go moitse se ka nne se sebedise le mo kontrata ona ina e hlalosa hantle pitsong ya nene fedi ne ke re batho ba e hlalose a mereti hlalosa tsa ka bona batho ba ile hlalosa e nngwe hape le itse oho ditoho di ntho di file mamata ha ba di so fihle mme ka nnete ke mpe re itshela mogulu nkeke ka re di tla fihla ho sane kapa di tla fihla bekeng yona e ke ne mpa ke sa ka tse ka ba jwale ebile le tokelo ya lona ke tokelo ya hao e thola ke tokelo ya hao e thola mme e re le nna tle ke lo hata ba esomano e ka pelenyana ba bona gore le a di fumana la ha ba nkeke ka re ke beke yona ena ke lo e sebetsa ke tokelo ha moratu wa mme ke phoso go be ha wa e thola ha e sa tla ipheta phoso e ya utlwana ke ya o tshwanetse ho ba le yona ka nnete mo ho sebetsang hantle ya mabitla bona le bona leano ha hona mo le bitla le tshediswa le bitla ha le tshedise go hang ebile ha se thepa mofu a go betse mono ha se thepa ya hao ho hang ha ona thepa e bitswang mofu mme ho tshwana la o ka bitsa ngwana thepa hao kapa ba ntate o bitsa mme thepa ya hao gore ha hona ntho ba ha ba ke thepa ya hao ngwane o ho bane o ke wa tswa fela o moselagile thepa ya hao ke ane ke sefate ntho tla tswa o isa gile ke eng kapa eng o tla tswa o isa mkhwena o ratang e ka ga le koloi mme wa ka re ntse re ke thepa ya hao o tla e ganna o na le tumello ya mmuso go e ganna ebile la o ka chaisa ka yona o le mong koloi eno ha o swantse o lo e reporta mapoleseng mapolesa ba o qosa go ntse tsa ma chaisa ka ntwe kotsi jwale mofuri ka e ka ba thepa ya hao la ho tang ke hona bo mme le bontate leano le ya le papisitse le ditlwaelo tsa Basotho ha e tla tabeng ya ntho ya phaliso ya mabitla le papisitse le hore ha o lo etsa mokete wa badimo ba hao ke bontate moholo ba le bangata ho a fihla le bolokong la lekgolo ha o batla le kgomo o tla ba kgomo e le nngwe fela yeo re ke bitsa bontate moholo ba tlo dira ka ha le ka la sheba ka ga leano le bile le re ho tla sebetsa ho ipapisitswe ka ditaba tsa moetlo ho bile ho thwe ditaba tsa moetlo le botjhaba di tla hlomptjwa mme ka hona ditjhabeng tsa setjhabeng mona hona mo tshediswang mofu hang jwale mona mo tlo di tla hlomptjwa mme wa ka ke mo kgona ho thweng re mme re se re ra fallisa mabitla hohle mo ke mo kgona ho thweng le lapa la hao la ka ba la ba le mabitla a mahlano o tla fumana tjhelete ya phalliso ya mabitla hore o etse mosebetsi wa phalliso ha re ne re ema mona ne bile re etsa mehlala re tumelo ya hao ha ba re ha o hlabe le badimo tjhelete eno re tla o fa yona wena o fihla o eme man o re hey bo kgono le bontate molo
ke se ke re bana ba morago ke bana ba letlosa ba re letswa ka khohlong ka mona le nyoloa le ya hodimo manene le ya moela o falliswa ebe rona re fata re cheka mabitlano re a pata botjha ha o sa etsa mokete fela tšhelete o go file yona mme ke ya ha se tšhelete o lo cheka lebitla ka yona ke tšhelete o hothweng o etsa mokete o hlabang gore bontate moholo ke le tlositse mane ke le naenwa bontate moholo le bonkgolo ke le tlositse mane ke le beile mona mme ka phoofolo ena ke re le tseba le dutse mo ka ga leano ha hona mo ho tshediswang mabitla ho hang bontate le bona ebile mabitla ano ha a patala ha hona mo re reng re patala mabitla ke hore o fuwa tšhelete ya ditshebeletso tsa phalliso ya mabitla mme re tleng re utlweng ba ratuwa bontate le bomme o fuwa tšhelete ya ditshebeletso tsa phalliso ya mabitla ha o patalwe mabitla mme le hle le tsebe hore ka lehlohonolo le ka arola le o arola mabitlano no wa ga moena ka o tlang ka mabedi nna ke nka marago a re nataba tse ya dilemo a ka nka kore ha e ba ntate taelo ha e ba ko wena moholo o ga ke tlang ka la ntate wena o se tlang ka la mme a re no tsekisa lo tsekisa ke kopa tetele ho teng ke wa hore ha le lapa lona le se le dutse fatshe ha le lapa le se le dutse fatshe le itse mabitla boikarabelo le mabitleng ke le lapa le re boikarabelo le mabitleng ke go tla mo fa tšhelete ya phalliso ya mabitlano no a le jalo sa tsotelle pa le ano le tshwara le tla botsa dipotso ka morago ke batlang le tle le utlwa ke ka go le lapa la ka la ha kwadi ke nna hlogo ke na le moreso a nhlahlamang ke hlogo ya lelapa la hae mme ke a re mo ngwana wa hae a ileng a hlokahala teng yaba o ke hothwe ke nna hlogo ya lelapa la moreso ka utlwana ga ke mo gona ka nang le fane tse fapaneng tjenana ke o bane ba bang ba ile ba ipitsa ka ya moholo ba bang ba ipitsa ka kae a monya mme ke yona tlhaloso bo mmele bo ntate o ke nang le yona empa ha e ka ga o le tsena ka fela ba ke bitla la ntate le la mme le la kgaitsedi ya ka e ke hlahlamang ene e sonyalwe le la moenaka jwale ke le kwadi ke le mojale fa ba le lapa le ga a kwena na ikarabella thepeng eno moreso ka nnete ha no tla mono na fihla nna re jwale se ke ikhapetse mabitla a mo a kila ha tswaneng mabitla ha ke le tšhelete ke a go fala ho huletswa ditshebeletso ke a go fala ho huletswa tshebeletso tseo tsa bafu ha re a lebella ke nnete re ile ra bona makgwaba mano batho ba reka diotoropo ka tšhelete eno ya mabitla ba fa ba go monga ga ke mmotsa gae ba e tsebella kae nku go yena ba lekane batho ba kopa gore morero re hlabele kgomo hobane jwale o fallisa ntho tsena hlabule itse re qeta mono re tu ha ba fumana tšhelete ba ga o so ile a hlaba kgomo a ke kgomo ena se ba phuthile kaofela e ne sebetse jwang mme ke kopa mesretimphe ngwe a le tata etsa follow up ya dimotsa ke ditlhagisa ba gantu di feletse ba ka tsaka ka etsang follow up tsa dipotso ke bonela me a papa ke go ba mo fa a re ke le wa hanta ke tsamaisi me papa di konki mo se ngwana ona wa Tsekong hona le bua yonta tsa sa e buang e kutlwang empa go nke ke mo botsa yona ntleng ya mabitla hona le ntho yeo ke ileng ka bona morero go etsetsa yona e leng bana ba limatha gore re tla ka mona ka dinalong ka mo e mong le e mong a eme le bitleng le wa me hang ho lona ke kopa ho botsa ntate hlahlo gore na molemo
wa ho ema lebitleng moo ke o feng ha e le mo lebitla le e se thuto ya ka ke a le bonta ka tla mo ka mpa ane be ke go tlo lokisa lentswe thipa lebitla ha se thipa ke api ho teng wena o emiswa mono hobane o le mong ka mofu o le moamani le mofu a wa ya thipeng ya mono o mo amani le mofu hore ha e ne ba ke pele kwana ne ke utlwe mare batho ba ne ba marena ana feleng e be jalo ho tu ya ha morena a hlokaetsa ka ta o patwa le motho ha e ne se ba motho o ke thipa nda tsamaiso eya nda tsamaiso gore da le tlas eya go mametse nako e telele mona o bua jwale ga itukisetsa gore re tle khutla le gona ge aga ba iteba tsena tsa gago re hlaise maikutlo jwale wena ke bona gape papadi ya keta o bua fela o se wa ga gape ko o hlokomedise go bua nako e telele haholo go tla bua wena fela mona ga taba tse ngata haholo o bua ditaba tse ding tse e seng tsa mona le ke re o go dumelle re respond ntate ge aga ba ditaba tsena tsa gago o mamele ha ba o ngollang ba teng mono o tloa ga ba ka morago o se ka ga ba kgetha conversation anda ke le nna ke kutlise he nna papadi ha butsitse potso ha ba hore ke nketse thakwa ke a fosa ka wara ha ba ke nketse thakwa tlompolelle ntate hlaso le lona bo ntate le bomme kaofela ke kgola tse ding ko ba le re sa ka ga ba le meralo ya rona ha re tata be lena ntitso go tlo sebetsang mme ke nka hore boemo bona bo teng bo re beilana mo ha re dumellaneng hore na re nka potso tse kae ka mora tsona di ya gaje re nke tse ding di fete ke belala re tla re tisa boemong bo tla etsa hore re tata eng ke kopa hle ke sentse ke kopa ntse ke ithuta go boemo bo kana ba re fetoela re tlile mona tata re bua ditaba tsa mo le morago tse se la ba hlaha wa ga ka ditaba tse kapa ka dipolelo tse ba tse tla utlwa ka re motho e ka re wa monyenyefatsa kapa o beha ditaba ka tsela e senyo ka tsela e nngwe le lona le setšhaba ke ntse ke utlwa ke ka ga lona ka mona ntse ke le mametse ke kopa re mamelaneng ebile le sekenela eletsana ka dintho tse se gobane jale re kwetse ofisi re tlile mona gore ke tloe mona ke na le taba e tshwaregang ha ba ke tla tloa mona ke re morero ena koleo di etsa review hore na re tlo di sebetsang jwang lona setšhaba mona ke kopa le ipehe tjena e ba tabe re tlang ho e fihlela mme ka nnete ke kopa re bueng taba tsena ka boikokobetso bohle hore e mong le mong a be le tlhaloso ke etsa mosala fela kutlwisiso ya rona re le batho ntho e nngwe le nngwe o di boikarabellong ba ka ke thepa empa LHDA e tla hlakisa hore rona ho ya ka ditaba tsa leano e ke be ba thepa ha ke go bona re be le tlhaloganyo ena ya dintho hore re ke be ra bitsa thepa empa ho latela moralo le tshebetso re tla bitsa le ditla hona mme le ntsela e hlalositseng la bukile hore e ka utlwisiswa hantle ke motho ya utlwang ditaba hantle jale nna ne ke kopa hle re theoleng kgalefo re beheng ditaba ka mokgwa bonolo batho ono o tla etsa go utlwisisaneng hantle morago wa ka ke e le hore ke behe ditaba go hlaka hore mme le bontate ba utlwisise ke se ke tsamaile dipitso tse nako e telele ho lekana hore ke a tseba ha nka o tla ntho fela ka e beha setjhaba se tla sa utlwisisa jale ntate tuke ya le batho ba eso ba tla ba nthuse fela hore ke hlakise hore ba tle ba utlwe na re bolela eng mme ke a kgolwa moo re leng teng ntate kore leano tolo ka hwa bona leano ba ntse ba ho fosa mme ba tle ba ntumelle gore ke letolo ke go ba le utlwisise ho nna ho bohlokwa ho tshitsita taba hore hlahise taba ka go yona
go feta ho iotla fela ebe batho ba sala ba sa utlwanang tsekeleng empa ke tla leka ho ba mokgutshwane la o le ba ntse le ka wena na ke molaski ke ne ke re natasha ha ke na le ganta bene empa taba ya ka ke ya hore la ntse ka ba ditaba tsena ke nne re di ka botsisisa hore na boemo bo re leng ho bona go motho e mong boreng hobane tse ke bona taba ena thepa re ka tloa mona re ba ke taba tse ngata ho sa hlokahang nna ntse nka nna ka ba ditaba tseno ke ditaba tse teng ke tlile ke teng fela e tlang ho sebetsa ka tsela e itseng go fapana le e itseng horeng re tle re be le taba empa mo o tla tlokala gore re manolle le ano ka tsela eo le ngotsweng ka yona ga kutlwe o na le bothata le teng gobane fela ke a utlwa gore e tlo tla e ba ka taba tse ngata go sa tlhokagang empa le lona batho ba gaetsho ke boka go tsebiseng go ya ka mo LHDA e tlhalosang ka teng le bitla re na go le bitsa thepa jalo ka thepa ye re tlabe re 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 na le bolokodi ba itseng go yona jalo ka thepa tse dingwe mme ke kopa taba eo ha e sekebe ya batla e re bakelang taba e nyane e be jale e tlo ba taba haholo ha e se e hlalositse le gona mokgwa o mabitla go tlo sebetswa ka ona e tlo ba o feng ba nnete ke yona taba e neng ke nkaele jang gona jale ke nanda tenda ka gatsetso ke kopa re otlolanyisa lona jalo gore na re nkang dipotso tse kae mme o na o ka ba gatlata ba gore re nke tse thago ka moga tsona di ya gajwe re nne re feteng jalo ga e bane ke tabe ene be jalo ga re dumelaneng go be jalo a ke etsa role e ka iketsa kae e se ga re ke dipotso tse thago di ya gajwa di fete re nke tse thago ke kopa ho nka matsoho ke fe ba barago monyetla ba botse dipotso ke tsebe hore LHDA ya meta ne ke kopa mona mokhumiso mo thweng a re tlanne re ba le ene go kgutliso ne ke kopa ho botsa gore na o ko ntlhalosetse na ho ya meya gore be motho ona o ya meya ko ho etsa jwang kapo ke tla bona gore motho o ya meya goba mohlomong ke nagana gore ga ntse re re mokhumiso ona wa re ama ko bane o sa re yang ene ke batla tlhakisetso go tsenana go ya meya ko etsa jwang ke ne ke kopa gore le pele potso ena e ya go le lateng ka kgateng ha ke re bueng bothata ba hao bo ka tabeng ya kameo o hlotore mo taba e leng teng gobane jale ha e tlo bua ka kameo ntshware ha re bua ka taba ya kameo tsela eo e behang ka yona ke mo fa monyetla go jale a o tlhalosetse go tloa ka seeta kgotsa tlhogong a di wena o bua ka letsogo jale o tlhotla taba gantle ko o bidisa ntle gona ha o bua ka taba eno o reng ka o amega ke bua ka gore na mokonteraka go boleletse go matlo a gone a ka pepega kapo le jona a otla ga e leng lwane ke botsa gona ka tsela eno na motho ona gone ga o ame ga o lebelo ga o go kopana le bothata bo ke kopa fanda le taelo ke bolla hella bobedi molemong wa gore le ska kabela hape ka khutla ke tla leka ho di otla kaofela dipotso tsena tse ding ha ke tsebe hantle na ke ba dipotso ntate hlaswa le moifo ba tla mamela mo e bang ke tla leka ho hlalosa ke tla leka ho hlalosa le nna tla hlaswa hore ha ho mo le khulo le tliswan le ha ho etswa ditsela ke morago fela o tsisang le khulo jwale ntate hlaswa ke bona eka hona le ma kopanyang dintlha teng hobane ha ho etswa tsela ha re ka le bona tsela ka ena metešha tsela ga di etswa bona re a tseba eno ya ha ho etswa tsela ha o tsise go ga di tseba taba tseno fela morero wa metsi a dihlaba o etsa tsela
ebile o etsa tsela e ya mane mo buang teng ka utlwisisa ho ka tshediswa batho bo tsela e tsamayang ha di ba masimo a bona mo tsela e senyang dithepa tsa bona e le ba empa jwale mona morero wa metsi a dishaba o nka lekgulo la batho wa leteratela o ba sitisa ho ya mono hore ba e le sebedisa jwale kore ha ke a ntwe kutlwa eka o kopa ya dintlha ha bua ka morero wa metsi a dishaba. Morero wa metsi a dishaba o lokela ho tshedisa batho ka lekgulo hobane lekgulo la bona jwale le fokuditswe hobane batho ba sa disetsa mono. Ntate hlaso o hlalosa hape hore morena o lokela hore haeba lekgulo lena la ona le jwale le ameile morena o lokela hore fa lekgulo jwale e le hore re tla lebella hore ha ba keta o teratela mona morena o tla ka fa lekgulo re tla bona na o tla ka fa lekgulo le feng. Jwale ke ne ke re a se ka kopanya dintho tsena tse pedi e re ke fetela e nngwe ke hore ntate hlaso o itse ha ke botsa potso ya hore na ba re fe moralo wa tshebetso hobane ne ke utlwisisa hore moralo wa tshebetso o kenyeletsang le hore na terata di le tsamaywa ha le ama sebaka sena sa Tsekong ka dena sa kutlwa e bea hore ku hona e tla etswa nna ka mo go tsang ka teng ke ntho e ne loketse be e entswe pele le fihla mo sentse le late re teng mona re tlile ditabeng jwale le re ku hona le tla etsa ga re yana ne re batla le re fe taba ena re tsebe ho kena ka ga yana hona jwale ka maka taba e nngwe hape go re ntate Hlaso o re re sa ke mo taba tsena mona jwale ke batla ho di share ntate Hlaso o re ka moifo wa hae wa limatha ditabeng tseo re tluileng mona re dumellane hore ba re tlele ka taba e ngotsweng hore na Tsekong ya me a jwang tabeng tsa phallisa ntate Hlaso le moifo wa hae ba re ha ba tsebe mametse hantle hore ha le tsebe na Tsekong ya me a jwang bakeng sa phalliso le re le akanya fela o ke ipotsang hore na ebe e hlile re ka tshepa hore le ba epela batho ba morero bona ha o ka ha o ntweletse banje taba e nngwe hape ke hore o di bona re tla tsebiswa morao jwale re ke phethele he ditaba tsa ka hore me ntate nkutlwa a botsa ka meo e hlile le nna ke a e botsa fela ha ke botse ka tsela ya hore lo ebe lona fela ba araba hobane batho ba meyang mona ke go re a la hlalosetsa hore na re a mea jwang mona motseng mona wa Tsekong le hona mokgotlong mo ebile ditaba tse di teng empa mpiring ya nna e le ngotseng e le ntokobane ya LHDA ya hore batho ba mokgotlong mona boholo ba bo ke etsa le ba Tsekong mo ke batho ba sebedisang mobu haholo bakeng sa ho lema ba sebedisa mobu e le makgulo ba sebedisa mobu o mesikong ya dinoka ba sebedisa mobu o dithabeng mane le bakeng sa patsi le ntho tseno kaofela jwale rona mona Tsekong ha le ka le teratela sebaka seno mono ho kenyeletswa le masimo ana a batho ile a teratetse ho kenyeletsa le difate tsena tse ka mona kaofela tse di teratetse le re ya mme hobane re kwalla moo difate tsele tsa batho bano re raka pasi tsona masimo ano a batho bano e hlile hona maria tjena re disetsa moo na ka tlaka mora motse ka mona o thetse masimo a batho ka mora motse ba o thetse tsimong ya ka di go monteng tsa di flat tsimong ya ka mona re disetsa ho ona e le hore ha nka le a teratela ka le re ya mme e le hore ha utlwe re le setjhaba sa Tsekong hore na le ka teratela sebaka la re yama ya ba le re le khulena le kutlweng o batla o baka hore
le khulo le bo December morena jalo ka eka ale le bo December morena jale le khulo ke la hae le se le bo December morena fela ile le khulo la setšhaba jale jere le re ya ma jalo ha le ka le teratela bona fela le ya re ya ma jalo ha o mo re setsang teng jale go utlwa o twi wena ka molomo wa hao o re matshiso a tata ane mo tlola le rekileng bona ka tla tsitsa jwa le ha bana ba le mona ha re tla ba roba hore ba khufele kwana hore le ka sa ka ga tseba ka le sa tse go hore le khulo la rona le tla kampelo ba le tseba jela ba ba iso ba tla ba gile ba tswa nna ka ba ka tse le re ka utlwa ga tla ba kopa mona hore ba ka ba khutle ba ka tsena ka tlhaletsa mogalo wa tsebeso hantle ba le re bona hore ba ka hata toro le la re ka utlwa re ise ba khutle ba tle ka fa mogalo o no pele go bana ne re ka la go utlwa taba e ke le bona se ndabena le a tla saballa ka hore ke sa bolele data nna ke se ke address we bona le polana o itsanya sala sa mogotlong ha ba ya tabeng ya mosebetsi ba ja bo gona mogotlong mona le bona ga amei wa e hopola ya data ke ka hore ke utlisa ka hore tande ka me o itse ke ba hlalosa ka tsela eno mme tla batla ke mo nkena go etele gobane ha re bua ka me o bonne le bontata ha re sebaka se amei ke sebaka se amei gobane se ama ke ntse tse fapaneng mme ha o sheba ka ho latela morero ha hore dibaka di a ameha o bala metse e 72 mme ha o sheba tate e ke ba re tlo fallisa metse e 72 mme taba ena ya ka me o bonne le bontate ha ho ha e bolele taba o fala ha o kala o tlo ha me o tla falla gobane ke na maemo a etsang a ha wa ka me ona ke a fe mme re tla lusitse gore na ka me o ya mona ke efe ke a pele ya bobedi bonne le bontate morago mosebetsi wa mokontra ka bakeng sa gore matlo a taboe ho di bantse le mofallisa ha e ba ho ba commission ho ka etsana dintho tse ngata wa etsala hore ntlo e taboe kapa e hileng re mpa re ha phalliso e ntse e emetse go e tlo ba teng ha ntlo ye o tlo e siya ka mogale motsepedi e taboa e nne e lokisa hobane o keke wa dula ka ntle yeo ka mogale motsepedi o tloa jalo o tlo e siya e nne e lokisa hobane e ka tabolwa ko hobane fela modumo o bile teng wa ga reketsa e le hobane fela le ditlhokgo ya rona o etsa di-foundation re ya etseng ke ka ona ke re bomme le bontate jalo ntate taelo o buile ntho e bohlokwa o a di tseba ditsela ga di ka lo etswa ka ena amogelo jale ke re le rona go qhomiswa ntate taelo wa go tseba e sa le ntse o qhomisa ga gona nako o kileng wa etswa ka tsela ena eo ntate re buang ka yone go le ntse o qhomisa o etsa mogogo bane ba senatshwana empa batho ba ntse ba le teng jale ba ntse ba dula gona moo ga ona batho ba ileng ba tlosa ba fallisa ba ntse tsa qhomisa o senyane le bona e nngwe gape ntate ke ya gore ntate dina ke so tla ke seo ntate gore thepa ke thepa mme dithepa di sebediswa ka tsela tse fapaneng ke kopa o tlo ntumelela le nna ke mathamantseng ao moo tabeng eo ya lekgulo tabeng ya mabitla tabeng ya difate
thepa ke thepa bo tate le bo mme ka tate nna ke a solo re tse ka nka nako e telele le leano le fana ka tataiso na ke tla sebetsa tsa ke nana ke ya ka re le tse dipotso tsa tate e kae ke ne ke ba so re tegele tsane ka ho go ba a ke tse bona le ka re bona ha ile ba mona ba le go abata e be go babi ba nete tlhaiso ka hlene ke re e company e ba re makwala empa le teng taba tsa gona ga di sekele tsa data di re pudisang nna ke ne ke re na ga go betere re mpe re kwaleng ditaba tseo bane nna ke a ithuta tsona di re tlhoka re tlotla re di buang fela ka nnete boemo bona bo teng gona jwale mo tlo etsa go next time re tlotla re buang go bo sona le batho ba tselang go tla bane ba ile ba koloba ga kula mona ga ke tsebe gona le ka re mme ke kopa re ya ga ja ke lona bo ntate le bomme go mata ya ntate ke a utlwa le go jale ga tla dilo ba ntse ba tla ba se le ba he utlwa gore go ba le letsatsi ntate le tlang jale nna le ke re go yana ka ya ntate le ke ba re tshentshela go tla ba fela ga tabe go tlosa ke bukeng ya bona ya go nang le yona gore hang ha tala batho ba pela metsi eo ka gona tje ke le kutlwa sa bolela go ka moga le motse itseng ka bukeng ya bona e shimo ba re ha batho ba pela metsi eo ka gona tje hang ha tala go ya go fela ga tabe go tlosa e tshwa le diteng ka e pheta la jwale ke ne ke ba tla ba ka kene kene ka ha ba tsena ke tsa go le reng ka taba bo mo bo bote ba le tsatsi so ba ne ka le tsatsi ya nna ke go ba go go fela le Bona pahala go ya go teng ka fela go na ka tsa le go ka ha le ba ni ka tsa di go di e ka hele ba se be ka ile lo gona hana ho ile ntwa mala go tsona ke tsee ile nyona fela ntho le ntwa ke nang le pasa le yo mo se ba twa go go tsokamela maphelo le theka le go sireletsa molao ye ni ke ka o dimodimo molao teng go gona ke melao yohle e ngotsweng e kwallang molaong o moholo wa motheo wa naha haeba ho na le ntho di tswang ka vote ntate sa sonzai taba ena ya ho fana ka masimo a setjhaba ka mona ebile palamente e etseditseng ho bitswang ka vote ke molao hono ho bolelang hore se rona le thahasello re le sepolesa ho bona hore molao oo o etsuwa ho tswa kgakung ya ona e qalang fihlela ho ya o qetela di etsuwa ka nepagalo tlwaelo ho ithutile tswa tse di nang di ithutile mona ke gore setšhaba sohle a motlotlo mona moo ba bonang tshebetso e etsagala ba utlwa e ka ditaba ga di ba tshware hantle e le batho ba bomong kapo ka setlhopha ba etsa tshutiso potsa gore na haeba re na le tletlebo ga re a tshwarega hantle re etsa taba tse tsa rona gore di tsebagala gore re na le sello jang ga go di etse jang and gaele e se re ithutile go le sepolesa ke gore bua go ga o bitswang tshitiso go feta eng kapo eng ya tshebetso and haeba tshebetso ena ya morago ke tshebetso e amang dinaga tse pedi Lesotho le South Africa go bolela gore
ke taba eo matšhaba e shebileng jwale ga re se re nkile majwe re a beile ka tseleng matšhaba a re shebile ba re naga yane ga e na taolo a senyesemane ba re go lawless molao ga se ntho e hlomphuwang ha eba re se re tshile mokonteraka ka pele mme o sa fitlha ra jwetsa gore ke tshimo ya ka ena re mo sitisa tutu o sebetsa na ke yona tsela e nepagetseng ya gore re atamele ditaba tsa rona tsa go tetega ga se yona o le nna o le motlhokomedi wa molao o le ntate diei o le mang kapa mang o le monna wa mosotho ga gona le ya mong wa rona a ka reng go tshebetso ya morero maemong a teng kapa afe le ga ba re ntse re lokisa ditaba le ga re tlatsa pitsong tse tuti ga re na tokelo ke tlolo ya molao go bonagala re sitisa tshebetso e jwalo re tsamaile metse e mengata re ntse re e preacher re etsa thuto yeo re ne re sa tlamehe go e etsa gobane ke mosebetsi wa rona ko o tshireletsa maphelo le theto moo e bang di a sokodiswa re tlameha go tshwara empa ka kutlwisiso le bongwana ba bosotho re ne ntse re etsa dithuto hela gona ke tlolo ya molao gona ke tlolo ya molao gona ke tlolo ya molao re se re le boemong bo re ikeleditseng re le sepolesa sa Tsekong gore re eleditse go lekana re rupetse go lekana gore re sebetse ka tsela ena e nngwe yeo re ne ntse re iphapanyetsa yona e ne tlameha betlile re ikadile ka yona beke ena ga e fela go tla bona le motse o tsekang kgotlamang ga ke le tshose ga ke na le sepheo sa o le tshosa bomme le bontate go a fosagala gore re be boemong bo re thibelang tshebetso ya morero go nepagala gore re tetlebe empa re latele metšha e nepagetseng yao ke leng šošošošo bohle ba amehang ba tlamehang go le tataisa ba e tseba ke yona fela taba yeo rona re leng seponesa o tla fumana ntse re kena ditabeng tsa lona re hlahelela ya gore le tlo patala ga le a patalwa re na le thaselelo go bona maphelo a basotho a fetoga gobane go na le letho le ba le fumaneng go thepa ya bona e sebeditseng empa moo molao wa kabo le kamo ya mobu o seng o sebeditse ba dumelele gore go sebetse ntate mokhanselara ne re na le ena phutong e nne ya laene a bua ka yona ntate mogana go ne re na le ena ke a tseba ba hlakile hlaki a ko ba atameleng le ba etse baeletsi ba lona le seke la ba jwetsa batho ba ba beiwe mono ka molao le bebele ya tlo gore re hlomphe ba butsi le marena e leng gore tseo ba tla lefa tsona e le tsona tse kollang maanong kapa melaong ya naga eno ke tsona fela tseo re lokelang go di etsa jalo go sebetsa ka tsona ntate di kopa gore ke re ke a leboga ntate ka nnete ke lebile nna ke lebile ka esong ne ke tlhaisa gore na re fetiseng letsatsi la hosane le la boraro la bone re be re le mo